Mana? Pasang coba. Nih. Copot. Nangis-nangis tuh. Kasih tidur, tinggal mandi bangun ngamuk-ngamuk nangis. Lihat mukanya tuh, air matanya masih penuh. Nangis-nangis. Tinggal mandi ngamuk-ngamuk. Jemur sebentar ya, tuh nggak tahu nih, kasihan merah-merah. Kayak bukan biang keringat ini deh. Ada coba mama cari tahu dulu. Kemarin di kuping doang, ini udah kesini. Udah pasang lah sapinya, berjemur sapi. Jemur kayak Tobi. Jangan diinjak-injak gitu, nggak boleh. Diambil. Iya, ambil pakai tangan. Ambil. Nggak nyampe. Nyampe lah. Itu sapinya diambil. Nah, sapi gimana bunyi? Sapinya gimana bunyi? Momo, iya momo. Udah, ntar dulu, belum juga jemurnya, ntar lagi. Udah duduk lagi, tuh ambil tuh sapi ya. Udah dibawa sapi, sama pintunya diambil. Ya ambil. Coba ambil tuh, di bawah. Tadi gigit semut nanti tuh sapi. Mama nyalain kipas ya. Sana ambil itu dulu, nyalain kipas. Tuh naik tangga noh. Mana ada pohon nggak? Ada burung nggak lewat pesawat? Ada nggak? Nggak ada pesawat. Belum lewat pesawatnya. Mana? Nggak ada, iya nggak ada. Nanti baru lewat. Ya turunlah itu, terjatuh. Apa? Bobby lihat apa? Ada burung. Jangan masukin tangan, kotor. Tangannya jangan masuk mulut, kotor. Masuk mulut, kotor. Tuh ada burung nih. Mendung-mendung kayak mau hujan. Turun sini, turun. Duduk dulu. Duduk. Duduk, bawa duduk. Duduk dulu. Nggak mau.
Ngapain situ? Apa dibawa? Tisu kotor. Tisu ya, tisu itu tisu. Bagusnya isi apa ya di sini? Buka ini tisu di dalam, nah tisu. Ini apa namanya? Kita mau isikan pelajaran kamu. Jangan ambil tisu, buang-buang tisu. Bukan tisu ditaruh luar habis, kamu buang-buang. Sini tuh tisu di sini. Sini mama pakai. Mama beliin tipex yang lain dong, apa kan gedean dikit tapi warna pink. Ini boleh juga tapi itu mau habis loh itu. Bagus bentar pakai. Ini aja baru belum 1 minggu udah habis. Nah, karena kamu buang-buang mulu. Enggak, aku buang-buang, aku pakai. Iya, berarti kan salah-salah mulu kamu nulis. Kadang dipinjam orang juga sih. Ya. Wow, main ini. Apa itu? Bilang makasih Cici gitu. Bilang makasih. Ngapain bilang makasih? Yang digigit ya, itu buat itu. Tip X gini, coba gini. Ada yang muter. Kok udah nggak muter, Cek? Oh, karetnya udah nggak ada plastiknya. Udah nggak muter. Jangan dimasukin mulut. Nggak nyala, nggak bisa. Ini aja popit deh. Aduh. Ini punya Tobi ini.